Añí cúndor gorí boiccúm, one añár kiyór uore, hañdor uore théng indi uore uçíyore, malló uzu gorí di, bar gorí ki gorí di félaiba, fecáf ín félai di félaiba. Hone hoiyé de yián? No mato, hone hoiyé de? Maiyafua hoiyé de, maiyafua hoiyé, gom maiyafua na náki dhangi maiyafua? Góror maze hókumot goittó saádde na náki maintó saádde? Maintó saádde? Goittó saádde, íbar engora foredde ba. Ó bái, maiyafua zattót hoiyé bóli te hoódde alhamdulillah. Thík asé tóile. Eén hoiyóre bóle, onor maiyafuar gaar uore théng indi, hañdor uore théng indi, uore uçíyore malló uzu uzu gorí diyére, sisirai muti diyére, ek fúça bútore no foré hoódde. Ek fúça bútore foribó na? Di félai de rikka gorí ottór malla. Allahu Akbar. Nette duniyai no faró. Neçonor baade 3ta anik baijjé bóli, tará to 15 minit baade baade ki goré, dorza baijjá, aijjó no za dua, yián buzá foredde. 3ta baijjé de, tún ammá de bóle maiyafuaye hoódde, keén gorór? Folanar baf, uçó. Keén de? Kiyólla uçá foredde? Hoódde, añáttu fecáf goráni aiccí. Yá, hattú aiccé de fecáf goráni. No mato de manúic, uçó. Maiyafuattú fecáf goráni aiccé de. Maiyafuattú zettót fecáf goráni aiccé, ite hoódde bóle zura fira, mailla fira. Tottún aiccé na abar fecáf goráni, ar maiyafuaindór fecáf eéne yó bac. No mate ká hoiddé? Eéne beci bac no né? Toi ite hoódde bóle, eçé añárattú tane mori zagói foribó. Hoódde, thík asé, ocúbida nái. Tuñí zendilla goijjó endilla eri, ocúbida nái. Aññí boiyí yá, tuñí añár gaar uore uçó. Aññí zeéngorí félai diyí, eéngorí ek fúça bútore no foré, bekkún baáre félai di félaiba de. Háre hoiyé de? No mator ká? Ibáre iín goródde kiyólla, uzu goríbolla. Uzu óile ki no uçódde? Gín uçódde, behañl gorí diya foredde ba. Allahu Akbar. Maiyafua bóle hoódde, thík asé, tóile Allar Rosulor zeddúr fari eri. Eén hoiyóre morotfuar gaar uore uiththé, théng indi ere eéngorí gorí yá. Uçíyore cúndor gorí ere, itará hoódde, thík asé né, aññí estát dira. Ite hoódde, ocúbida nái, di faribí, añár dhikká gorí dis. Eén hoiyé bóle ite ibá uçíyore cúndor gorí estát diyé mottor, itar matár uottú zos zofai forer hoódde bazi gorom faní. Ki foredde? Gorom faní. Ei! Keén goródde? Hoódde, aññí mutit deri, hoçé mutor hísab gor. Emmikká saádde bóli ite gusól gorí félai ekkuare. Lamaiyé iyáre. Hé lam. Lamaiyé, lamaiyére buá goré hoódde, muttór né? Hoódde, Allah formadde, aññí uggúa luwaiya cómpot accílam. Aññí uggúa luwaiya ki accílam? Cómpot accílam. Luwaiya uggúa dami ziníc accílam. Añáre siníbar moto honókiya no accíl. Aññí eéne dami dáñsa luwaiya accílam. Aññí baade ar honókiya no accíl. Yián Allah formadde, كنت كنزا مخفيا. Allah pak Porwardegare alome formadde, ek cómot maze aññí uggúa luwaiya cómpot accílam, aññí uggúa dami ziníc accílam, luwaiya añáre honókiya siníbar moto no accíl. Allah pak Porwardegare alom yar baade formadde, فأحببت أن أعرف. Aññí nize nize fosóndo gorílam de, aññí Allar ekká sina zaibolla. Allah foila ki accíl? Ó, yián to hoborostán malla. Eçé hoborostán ekká honnán di dhoóñr lamba asé bóle dháke. Há, yián niki yián? No matito laiggé de. Allah foila ki accíl? Bekkúne matan, Allah foila ki accíl? Luwaiya accíl. Allah formadde, aññí ek cómot maze luwaiya accílam. فأحببت أن أعرف. Allah formadde, aññí nize nize fosóndo gorílam. أن أعرف, کہ مجھے پہچانا جائے. Aññí nize nize fosóndo gorílam de, aññí Allar ekká sina zouk. Etolla bóli Allah formadde, فخلقت الخلق, aññí mokhlukat ókkolore foida gorílam. لأعرف, تاکہ میں اللہ کو پہچانا جائے. Aññí yar baade mokhlukat ókkol foida gorílam. Uddecco ki? لأعرف, aññí Allare sina zaibolla. Tar mani tóile hádise kudusi ibáttuno buzá zadde, añáráre foida goijjé de hare sinibálla? Allare sinibálla. Musolmanor jamaat ól, ei hísabe tóile Allah formadde, فأحببت أن أعرف, nize nize fosóndo gorílam de aññí Allar ekká sina zaibolla bóli hoiyóre. Ei hísabe فخلقت الخلق, Mohlukat ókkolore foida gorílam, lame taliliya hísabe boyan gorí hoódde li u'rafa. Zate añí Allaré ekká sina zaibolla, añí Allar forisoi laf gora zaibolla. Ei hísabe tóile añáráre foida gorónor moksód haré sinon? Allaré sinon. Ehón uggwá onorattún mone mone sual, hoódde huzur thík asé, Allaré sinibálla bóli añáráre foida goijjé bóli hoór buzí farilam. Kintu honókkan jinis sinibálla bóli dekón sára sina zane hon sai? Dekón sára sina zane? Mató na. Dekón sára honó jinis sina zaibo na? Ehón tóile mone mone sual aiyédde, Allah tóile añáráre sinibálla bóli foida goijjé de óile, Allaré tóile añárattún sini fara foribó. Allaré zodi sini fara foredde óile, Allaré no dekíle kibábe sini fariyum? Sual gora foribó né náki no foribó? Musolmanor jamaat ól, ei hísabe Allah añáráre, Allaré sinibálla bóli foida goijjé hoódde mani loilam. Kintu añára sinibálla toiyar óiyi de asé, Allaré no dekídde óile kibábe siniyum bóli hoi honókiya sual gorédde óile, honókkan jinis dekón sára sina no zar bóli hoódde óile, añí onoráre sual ibár juab hísabe hoiyum de kessú jinis asé de, honó honó somot maze dekón sára yó jinis yián sini fari. Jinis yián dekón sára ki za? Sina za. Misal, musolmanor jamaat ól, honó uggwá manúic góttu zodi ek dana tetoi galot maze dhúkai diyóre mosjidot aiccé de óile, añí edde one bekkúnor muúntun aiyóre zodi tetoi gan saban maredde óile gal thík táibo náki behazur ói zaibo? No mate ká? Galor bútore ki diyé diya? Tetoi diyé de. Musolmanor jamaat ól, galor bútore tetoi donor harone ítar galor bútore tetoi asé né ki asé añára no zani, onor baujud yó añárar muúntu aiyé onor baade zettót maze saban marilo, galor hálot dekíyore bútore hóro asé de yián ót faiyé né náki no faiyé hon sai? Ki gorá cúru goillí diya? Ki zargói ki asé asé? Há? Main no mater to. Musolmanor jamaat ól, ki buzáibolla bóli sailam? Mone mone sinta lagedde, Allah, tore zodi sina foredde óile, Allah, añára to tore no dekídde saippá, añára kibábe tore siniyum bóli hoi honókiya sual goredde óile, musolmanor jamaat ól, taré juab diban de. Honó honó somot honó jinis dekón sára yó sina zai. Zeén niki manúic ibáye góttun tetoi golai di tuáñr muúntun saban maronor harone manúic ibár mugor hálot saiyóre bútore hóro asé de yián tuñí ót fai felaila. Ibá ki dekí ót faiyé de náki hálot loi ót faiyé de? Mató na, ki loi ót faiyé de? Musolmanor jamaat ól, yá yó tóile Allah pak Porwardegare alomore añárattún zodi sinto mone saádde óile, sinto saádde óile, Allaré sinibálla deká no foribó. Allaré sinibálla deká no foribó. Kiyólla hoi faro né, tuáñttún zodi Allaré sinto mone saádde óile, gasór mikká saiba, bañcor mikká saiba, manúicor mikká saiba, gorur mikká saiba, sóolor mikká saiba, asmanor mikká saiba, zominor mikká saiba, tarar mikká saiba, endilla onor belor mikká saiba, sanor mikká saiba, inor mikká saile otometik Allah asé de yián ót fai felaiba. کیا؟ کیا؟ حجر میں، شجر میں تیرے رنگ و بو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہے تو ہے۔ Zikká sai ikká haré dahá za bái? Musolmanor jamaat ól, añí edde one zodi asmanor tarar mikká saidde óile Allaré ót faiyum né náki no faiyum hon sai? No mato wa. Zominor mikká só na, duniyar mikká só na. Musolmanor jamaat ól, duniya iyan ceththa né náki gulgulla hon sai? No matilo ká? Gulgulla. Duniya iyan gulgulla de asé, musolmanor jamaat ól. Duniya yíanor uottún honó thana asé né, tolottún honó fekku asé né, hon sai? Nai. Honó doronor thana sára, honó doronor fekku sára cóinnor uore eto boro ekkán duniya, ettór uggúa meçir dala cóinnor uore rakí fare de, éilla uggúa zat asé né náki nai, hon sai? Íba hon? Duniya yían to beci cóñço jinis ó bái. E duniya yíanottún bare bóle, bel hoódde yían musolmanor jamaat ól, onor 13 lokkó gun boro. Hoto gun boro? 13 lokkó gun boro bel yían duniyaittún bare. Tar mani belor maze duniya yían fan fan 13 lak duniya añçibó. Subhanallah. Subhanallah ke tirin cót hoódde. Ar dhoóñr gorí hoói no faro né, subhanallah yían boro gorí hoón. Duniyai fan fan belor maze hoán duniya añçibó hoilam de? 13 lak duniya. Bel yían ekka ekka cóñço náki beci cóñço? Mane, ottó eto hotá. Macállah, diyan to asé de házara. Bel tóile gom gorí dhoóñr no né? E bel yíanor uottún thana asé né? No matilo ká? Nai to. Tolottú fekku asé né? Cóinnor uore ettór bel yían hone raikké? Íbaré Allah. Íbaré Allah. Alamot ín saiyóre. Uibar muk sai zen niki bútore hóro asé de yían ottó yó. Eçé yó ín saiyóre banoinna uggúa asé de yían ki gorá foribó? Ottá foribó. Musolmanor jamaat ól, saintisdar ókkole, bigganí ókkole hoódde, bel hoódde yían duniyaittún bare 13 lokkó gun boro de yían ó buzá giló. Abar belottún bare uggúa tara bóle 90 kuthi gun boro asé. Subhanallah hoó na bái. Tar mani tóile bel fan fan 90 kuthi bel uggúa tarar maze añçi zaibó goi. Hát laille subhanallah hoiba na, taajjub hotá óile Allar yó motimetik onora subhanallah hoiba. Musolmanor jamaat ól, hon sai, bel fan fan 90 kuthi bel hoó tarat añçibó de hon sai? Uggúa tarat. Tara íba uottú thana asé né? Tolottú fekku asé né? Rakóinna ekzon asé né náki nai? Íba hon? Íbaré Allah. নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি, তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণাতে কি যেথায় তাকাই, তুমি যে মহামহীয়ান, করুণার সাগর তুমি, নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি, তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণাতে কি যেথায় তাকাই। Zikká saikká haré dahá za? Asman, zomin, san, sujjo, bekkín banoinna hon? তোমারই সৃষ্টি জিন ইনসান, চাঁদ তারা সূর্য জমিন আসমান, তোমারই সৃষ্টি জিন ইনসান, চাঁদ তারা সূর্য জমিন আসমান, সকলে তোমারই তসবি জপি, সকলের মালিক তুমি, নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি, তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণাতে কি যেথায় তাকাই। Zikká saikká haré dahá za de? E Allah sinibálla, Allaré deká no fore, Allaré dekón sára sina za, subhanallah hoó na bái. Yián hoódde Allaye, añáre sinibálla añár bonda ólore añí ki goijjí de, insán jinnatore foida goijjí de. Tóile فخلقت الخلق, añí mokhlukat ókkolore foida gorílam, لأعرف, zate añí Allaré sina zaibálla, subhanallah. Musolmanor jamaat ól, tóile buzá giló de, añí edde onore añára gour fikir gorí sailam de, Kuranottún risarc gorí sailam, yar baade hadisor maze risarc gorí sailam, Kuranottún bafi sinti sailam, hadis loiyóre gour fikir gorí sailam, añárar rezalt hísabe bair gorí faillám de, añí edde onore foida gorónor uddecco óilde, Allah formadde ekmatro añí Allaré sini faribálla. Haré sinibálla? Allaré sinibálla. Musolmanor jamaat ól, Ei saippá tóile aññí edde onoré Allaré sinibálla foida goijjí de saippá. Allaré zodi sina foredde óile, aññí edde onottún Allaré sinonor torika laibo. Allaré sinonor torika óilde Allar hukum, nobir torika mozin solon, yián óilde Allaré sinonor torika. Allaré sinonor torika ki? Allar hukum, nobir torika mozin solon. Honó uggwá manúic Allar hukum, nobir torika mozin soille, íba otometik Allaré sinibo. Íba otometik haré sinibo? Allaré sinibo. Musolmanor jamaat ól, ei hísafe tóile añára gom gorí báfi sinti sailam de, Allaré sinibálla aññí edde onoré foida goijjí de hísafe añárattún Allaré sina forer. Allaré sinibar torika failam de Allar hukum, nobir torika mozin sola. Allar hukum, nobir torika mozin sola. Musolmanor jamaat ól, ei hísafe tóile Allar nobiye formadde, Allar hotáre nokol goríyore hoódde, فخلقت الخلق, mokhlukat ókkolore foida gorónor baade foilla cúruttún mokhluk hísafe foida goijjé de haré hon sai? Haré foida goijjé? Baf Adamore. Yiántun ekkán hotá hoói félai. Yián ki? Aññí hotá ziyán hoitó sair eriya. Allah insán banaiyé de, ér bútottún dui nombor haré banaiyé? No mato. Hawa alaihissalam. Hawa alaihissalatu wassalamore. Ek nomborot banaiyé de haré? Adam alaihissalatu wassalamore. Aññí azi aiyót zin foijjí buzíballa buliyóre, añárattún age ekkená goríyóre demak háça foribó. Yián óilde ki, Allah Hozorote Adam alaihissalatu wassalamore banaiyóre baade Hawa alaihissalatu wassalamore kiyólla foida goijjé, kiyólla banaiyé, e uddecógan añárattú age nelai fela foribó, aññí hoitó sair buzíballa buliyóre. Allah tóile nizoré sinna faiballa mokhlukat ókkol foida goijjé hoódde no né? فخلقت الخلق. الخلق ibá masdar mabna lil maf'ul, makhlukunor manar maze. Tóile فخلقت المخلوق, abar alif lam ibá alif lam estegraki, somosto mokhlukat ókkolore aññí ki goillám? Foida gorílam. Ér bútottún beci acrof mokhluk, beci corafot wala mokhluk hon tará? Insán. No mato, hon na? Insán. Insán eri. Insán beci corafot wala. Añára ze discussion goijjóm de insán loiyóre. No buzó? Tóile insán corafot wala kiyá? Insán beci izzot wala kiyá? Allar dorbaror maze insán eto dami kiyá? Honókiye sual goille juab di faribá na? Dami kiyá? Insán dami kiyá? Há? Kuranor loi mille de, hó. Kiyór loi mille de? Kuranor loi mille de. Kuranore kobul goijjé de, insán ki boinné de? Dami boinné de. Cáer ókkole hoiyé de no fúno? Añár bái tará cáer foré ya. Ére cáeror maze hoiyé de no fúno? Ibá ken Kuran noibó Furan, asman zomin no gocil, hañdi hañdi juab dil, cecor hale loilo musolman, cehótalla bari giyé musolmanor dam, báiyain musolmanor dam. Cáer foré diya maik beci mate. Engge no mate ya. Cáer foré diya ki beci mate? Maik beci mate, waz goré diya maik hom mate. Kiyá? Cáer foré diya ibá edún foijjé diya ya, maik beci maitté de kiyólla hoó na, galat engori bazai di di maitté ya. Ibá ken Kuran noibó Furan. Aññí fori zani né cáer? Ehón ibár loi aññí mukabela dito fare no sai. Nur Husenor dattú banai diya foré de cáer. Ibá ken Kuran noibó Furan, asman zomin no gocil, hañdi hañdi juab dil. Cecor hale loilo musolman, cehótalla bari giyé musolmanor dam, báiyain musolmanor dam. E Kuran na paháçore dito sailo, paháçe yó hañdi hañdi juab dilo, báiyain juab dilo. E Kuran na doriyare dito sailo, doriyaye yó hañdi hañdi juab dilo, báiyain juab dilo. Cecor hale musolman dhukai diye goi han. Cehótalla bari giyé insánor dam, Cóhtalla bari giyé musolmanor dam, báiyain musolmanor dam. Ibá ken Kuran noóibo furan, asman zomin no gosil, hañdi hañdi juab dil. Cécor hale loilo musolman, Cóhtalla bari giyé musolmanor dam, báiyain musolmanor dam. Musolmanor dam baijjé de kiyá? Kuran loi mille de, ki loi mille de? Kuran loi mille de. E musolman unore foida goribar cót, musolman bolte añára musolman, añí hotá hoitó sailé ikká zari giya. Mokhlukat ókkol foida goijjé de, bútottun foilla cúruttun mokhluk foida goijjé de hare hoilam? Adom alaihissalatu wassalam. Adom alaihissalatu wassalam foida gorónor baade meçi loiyóre foida goijjé de bóle fúth loi maki, fúth loi makonor baade fúth hínottún bac cútthil bóle. Ki cútthil? Ene hodin añárattún foñsa fiça bana diya. Engori foñsa fiça bana di, hínor foñsa fiça ka hoó? Namato wa? Hañi hínore moza de de, foñsa de de. Toi baade no fúlibo din, no buzó wa? Tóile foñsa fiça moza goittó mone hoilé ki diya fore? Foñsa diya fore, zibáre moza diya hoi añára. Yá yó meçi hínore moza di baade, loitta faga faga Allattú zeéngori bana foijjé, éngori banaiyóre félai aijjé. Adom alaihissalatu wassalamore. Adom alaihissalatu wassalamore félai aijjé de lamba goríyore. Ene feresta ókkole dekíyore bóle taajjub ói giyé hoddé bái. Kiyá? Adom alaihissalatu wassalamore félai raikké de ekka lamba na naki beci lamba? Bout beci lamba, hoddúr lamba? Há? 60 hát. Hoó? 60 hát. Mamuye 60 hát no hoó, dhor lage de, enen goródde ya. Hoó? 60 gos, át no, 60 gos. 60 gos óiye de óile hoó? Macállah. Tar mani tóile Adom alaihissalatu wassalam lamba hoó át accíl de ya? 120 át, añí zaibar sáte bazar házir loiyum. Adom alaihissalatu wassalam lamba hoó át accíl de? 120 át. Fatar immede accíl de bóle, mufassirin ekram ókkole formadde 14 át, hoó át? 14 át. 14 át óile ho gos? 7 gos. Tar mani tóile Adom alaihissalatu wassalam lamba zodi 120 át óiye de óile, fatari zodi 14 át óiye de óile, iín ene hottára niki bóman lager? Nakor fóñça uddá ene golo cibar matá fán no óibo ya? Aró dhoóñr óibo fán la. Onorár feliyar fán mane budi ri, engán no buzódde ya. Félai raikké de wa, feresta ókkole gúri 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 saá. Kiyá? Feresta ókkole Adom alaihissalatu wassalamore banaitó hoil né naki no banaitó hoil? Keéngori hoil? Allaré hoódde, Allah hoódde feresta ókkolore, وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Allah pak Porwardigar alome formadde, añí zettót maze hoóde feresta ókkolore hoilam, feresta ókkole hoódde bóle musolmanor jamaat ól kiyólla bana foredde. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Allah formadde, onor feresta ókkolor hotáre Allah nokol goredde, feresta ókkole hoódde bóle, insán zati uggúa kiyólla foida goredde? Insán zati ibáye duniyair maze táka obostár maze beca beci kún hórabi ókkol goríbo, maramari ókkol goríbo, kotole ketal goríbo. Ítara ekzonor rokto arekzone bacaibo, ítarare kiyólla foida goredde hoó sai. Tóile feresta ye banaitó hoilde naki no banaitó hoilde? No banaitó hoilde. Adom alaihissalatu wassalamore banai raikké to. Ehón bananor baade ó cóitainna ziba asé wa, íbare bóle onor feresta ókkolore sójida goitté hoiyé, am babe keén hoiyé? Tuáñra bekkúne sójida goró, eén hoiyé, am babe hoiyé. Feresta ókkole goijjé sójida, cóitainnaye no goré. Cóitainnaye no goré. No gorádde cóitainnare hoódde Allaye, ó cóitan, ó Iblis, tui kiyólla sójida no goródde? Íte hoódde, خلقتني من نار وخلقته من طين. Ó Allah, tui añáre banaiyódde ki diyóre? Oin diyóre. E Adamoré banaiyódde meçi di. Oinor cóbab óilde uor mikká uçón, meçir cóbab óilde ki gorón? Emmikká foron. Te aññí ene uore táki aññí kiyólla sójida gorídde? Eén hoiyóre zettót sójida no goré, Allah formadde, "فإنك رجيم", tui sójida no goródde tolla, aziyattún óite toré añár dorbarottún rod gorá giyé. Nauzubillah, hoó na bái. Adom alaihissalatu wassalamoré banaiyóre jonnotor maze forannan dhúkai diyóre jonnotot dhúkai di. Jonnotot dhúkai di. Háwa alaihissalatu wassalamoré kiyólla banai dibo yián hoitó saidde aññí. Musolmanor jamaat ól, Adom alaihissalatu wassalam jonnotor maze golonor baade, jonnotor maze Allah hoódde, tuáñttún zikká zaito mone sai, ikká zaiba. Tuáñttún ziyán háito mone sai, yían háiba. Tuáñttún zeén zeén mone hoó, eén eén gorí faribá, honó dóronor tuáñlla bada nái. Eén hoiyé Adom alaihissalatu wassalam bóle jonnotor maze ikká uikká gúrafira gorír, ikká zar uikká zar, bout dhoilla jinis ókkol hái sar. Háite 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 bóle arek din na bóle hotát gorí Adom alaihissalatu wassalam bóle nammuk gorí andár gorí felaiyé. Nammuk gorí ki gorí felaiyé? Andár gorí felaiyé. Nammuk zettót maze andár gorí felailé, jonnot hoódde yían nammuk andár gorónor zaga náki nammuk for gorónor zaga? Nammuk for gorónor zaga. Allah hoódde, "Ó Adom, yían to nammuk for goróde zaga, nammuk kiyólla andár gorí felaili?" Adom alaihissalatu wassalame formadde, "Ó Allah, tui añáre jonnotor maze diyós, thík asé. Allah, afel uggúa sirit dóile duwa neile buzí farilam. Allah, hoitóre durus háito mone hoilé kúza no foré, mone hoilé mottor aza gorí buzí farilam. Allah, kintu uggúa fuañijja nái de tolla bóli yóre añáttun cánti no lagér." Ki nái bóle? Fuañijja nái. Ki nái? Fuañijja nái. Musolmanor jamaat ól, fuañijja nái zettót maze hoilé, tar mani tóile jonnotor maze Adom alaihissalatu wassalamottún ocánti lagedde tolla bóli Allah pak Porwardegare alome Adom alaihissalatu wassalamore hoódde, "Ó Adom, tuñí honó dóronor tension no goríba, tuñí tuáñr zagar maze gúm zai zogói, gúmottún uçíte uçíte aññí Allar pawar bebohár gorí gorí tuáñr zibonor sáti cánti lade uggúa zat aññí foida gorír." Subhanallah. Allah no fare gúmor maze? بے پدر فرزند پیدا کند، طفل را در مهد گویا او کند. Musolmanor jamaat ól, Adom alaihissalatu wassalam gúmot fori giyé goi bóle bái, gúmottún honor tan no faite Allah pak Porwardegare alome Háwa alaihassalatu wassalamore bam facor beha cáttoinna ziyán ebbe siyon mikká nizottún cáttoinna azuwa, yíanor bitoror fañs dóiyore bóle Háwa alaihassalatu wassalamore foida gorí felailó. Allattún pawar asé né náki nái? Hontún banaiyé? Dhan dhákottún banaiyé náki bam dhákottún banaiyé? Bam dhákottún banaiyé. Uottún banaiyé né náki nisottún banaiyé? Nisottún banaiyé. Onor gurattún banaiyé né náki dhoórottún banaiyé? Gurattún banaiyé. Uzuttún banaiyé né náki behattún banaiyé? Hoóiyon, hoówa noiyé hotá yá. Ó ma hála ókkol gom gorí fúniyon, maittó no matar háli. Gom gorí fúniyon, keén? Hoówa noiyé hotá yá. Dhan dhákottún banaiyé né náki bam dhákottún banaiyé? Abar hoiyum, uottún banaiyé né náki nisottún banaiyé? Siyonottún banaiyé né náki bolittún banaiyé? Behattún banaiyé né náki uzuttún banaiyé? Hoówa noiyé hotá? Sairgán. Arekkán hoiyum. Báttun banaiyé né náki bútottún banaiyé? Dórottún banaiyé né náki noromottún banaiyé? Hoówa noiyé yá? Hoówa noiyé hoilé noromottún banaiyé hoó. Fan hát de aikká diyan giyé diya. Keén goittám aññí hoói no fari onoré loi. Yá hoówa noiyé? Sówan. Sówan hotá buzí, buzáiyaré ze céc goijjóm de. Allah, iín ekkán ekkán moksód asé. Musolmanor jamaat ól, ek nomboror maze Allattún sual goríyum, ekkán hotá mone rakíban. Yían ki? Háwa alaihassalatu wassalamore kiyólla foida goijjé de aziya hotá yían? Kiyólla foida goijjé de? Allah pak Porwardegare alom Kuranor maze kiyólla foida goijjé de yíanor ekkán haron boyan gorér. Yían ki? Allah formadde, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا." Allah formadde, Añár nicani ólor bútottun ekkán nicani óilde añí tuáñrar gattún uggúa zur banailam. Ki banaiyé de bóle? من أزواجكم، من أنفسكم، من أنفسكم, tuáñrar nofsottún banaiyé de أزواجا, zur. Zur uggúa banai di, har nofsottún, morotfuaindor nofsottún en hoódde ya. Musolmanor jamaat ól, Hawa aláihissalatu wassalamore tuli nizor nofsottún Adom aláihissalatu wassalamottún foida gorílo. Foida gorónor baade kiyólla foida goijjé de yíanor illot Allah boyan gorér, لتسكنوا إليها. تاکہ تم اس جیسے جوڑ سے، یعنی عورت سے سکونت حاصل کر سکو۔ Tuáñra zate e maiyafuaindóttun cánti hásil gorí fara fán. Subhanallah, fara fán. Tóile maiyafuaindóre foida goijjé de morotfuaindór kiyólla? Mató na? Maiyafuaindóre foida goijjé de morotfuaindór kiyólla? Yá zir loi de aññí keén? Adom aláihissalatu wassalam jonnotor maze cántit laiggé hoil né náki ocánti laiggé hoil? Ocánti laiggé hoil. Tóile ocánti yián dur óibolla bóliyoré haré foida goijjé de? Hawa aláihissalatu wassalamoré foida goijjé de. Tar mani tóile maiyafua íbaré foida goijjé de Adomor kiyólla? Cántilla. Tar mani tóile duniyait zedún maiyafuain ókkol asé, ún bekkúnoré foida goijjé de har cántilla? Morotfuaindór cántilla. Har cántilla? Morotfuaindór cántilla. Eddúr hotá buzá faijjí né yá? Ebar añára foida goijjé de ekkán gour fikir gorí sai. Musolmanor jamaat ól, Allah to foida gorílo buzí farilam. Foida gorónor baade Allattún uggúa sual goijjóm de, Allah, tui dhen dhákottún foida no goríyoré bam dhákottún kiyólla foida goríli? Dhen dhákottún foida no gorí bam dhákottún kiyólla foida goríli? En zodi hoiddé óile Allah pak Forwardigare Alom etukkúnor maze onor juab dedde mufassirine keram ókkole formadde, hóde dhen dhákottún foida no gorí bam dhákottún kiyólla foida goijjé de hoi faro né? Allah icára gorédde maiyafuain hoddún sob somoi hókumot mani solibálla. Hókumot goríbálla bóliyoré zibáttun bol asé, zibá powerful, zibá cókticali, íbaré hókumot de náki durboloré de de? Cókticali zibá asé íbaré de de no? No buzó? Musolmanor jamaat ól, hókumot goríbálla bóliyoré power lage, hókumot goríbálla bóliyoré cókti lage. Allah tóile bam dhákottún foida goríyoré icára gorédde, ó maiyafuain zati ókkol, tuáñra morotfuaindór hotá mani mani soliba, naformani no goríba. Naformani no goríba. Kiyá? Añí ekkán onoráre baiththá gorí buzái. Yián ki, dhen hátor maze bol beci náki bam hátot bol beci? Mató na? Hóde hozunottu, hozunottu bam hátor maze bol beci. Kiyá? Bañitta asé de no? Accá, duniyair maze bañitta beci né náki dhenaitta beci? Dhenaitta beci. Bañitta beci no, ki beci? Dhenaitta beci. Ebar kaida hoçé tóile, Arobir maze uggúa kaida asé de, للأكثر حكم الكل، للأكثر حكم الكل. Becor mikká saiyóre kulor hókum diya za. Becor mikká sai kiyór hókum diya za? Kulor hókum diya za. Becor mikká sai kulor hókum diya giyé de, íbar mesal óilde, ek bollokor maze bút asé de, onor 100. Bút asé de hocót? 100 bút asé. Ére bútottun uggúa bút soledde, onor ekzone faiyé de 49, ar ekzone faiyé de ek fon nowa, haré mazi banaibó? Ek fon nowa zibáye faiyé íbaré ki banaibó? Mazi banaibó. Tui íbaye 49 faiyé de íbaye bút no fa? Faiyé to. Fai baade íbaré kiyólla mazi no bana? Hone beci faiyé de? Uggúa bec faiyé de íbaré no na? Uitar gún uddúa bekkún faiyé man gorí mazi banai félailé de. Íbaré hoó de Arobir maze للأكثر حكم الكل. Becor mikká saiyóre kulor hókum diya za. Ei hísafe bañitta beci né dhenaitta beci? Bañitta beci óiye hono goi? Bañitta beci né dhenaitta beci? Dhenaitta beci. Ei hísafe dhenaitta bec de tolla dhenaittar uore ki tákibo de? Hókumot táibo de. Dhenaittar uore ki táibo de? Hókumot táibo de. Ei hísafe bañitta fati hon tará? Enna matar diya? Maiyafuain. Ei hísafe maiyafuain de hókumot gorí faribo na? No faribo. No faribo de yiánor dolil Allah pak Forwardigare Alome formadde, الرجال قوامون على النساء. Allah pak Forwardigare Alome Dhan dhákottún foida no goríyore, bam dhákottún foida goijjé de yíanor ekkán proman hísafe Suraye Nisar 34 nombor ayatottún icára gorédde, الرجال قوامون على النساء. Somosto morotfuain zetará asé, tará bóle somosto maiyafuaindor uottún hókumot goróinna. Fanni zehón dahar inde aró banai banai aró zonor, onottu mujlis zamela goittó laiggón. Onora larasara goille attó hotá lori zaibo bazi. Lori zaibo mani hára kutte no faijjum nai no buduwa. No buzó halla. Ekka mani buzito hocto óibo onorattún. Ekkánor duibar hoó foribo. Buijjó no fusár gora foribo. Meherbani gorí añán musar háir onorattún ki goridde kama saidde, ekka larasara no goijjó, attú zate manai gora no foribó. Ín dine uin sobok solodde. Namatuwa. Ín Kuran hádisor sobok solodde. Ustador muúntun zeén niki cágirit fuain larasara goríle forar maze disturb ói zagói. Waz gorédde íbar muúntun one boyoce dhoóñr ói fariban, elomot añáttun boro ói fariban. Tobe one larasara goille añáttun hotá ki zaiboi? Bec kom ói zaiboi. Hotá bec kom ói zargói de, Allah none duk hocto faidde. One larasara goijjó, namatuwa. One ki goijjó? Larasara goijjó, añáttu hotá lori giyói, thanathani bon goron niya. Namatuwa. Há? Thanathani bon goron na. Eçé mujlis ekkánor maze añí waz goridde eçé Hozrote Isa alaihissalatu wassalam hoó foitté de eçé Sulaiman alaihissalatu wassalam hoi félaiyi. Yían loiyóre keéne ki faiyé de, cúzuk faiyé de, hásidin ókkole, ítara yían loi thanathani gorí añáre mizzi banai félaiye. Ki banai félaiye? Mizzi banai félaiye. Kiyá? Isar zagat ki hoiyé de? Gótna thík asé, tobe Isar zagat Sulaiman bebohár ói giyé de. Bebohár goijjé, fúnoinno ókkolor bútottún fan háiye, larasara goijjé, hotábattir maze, añáttu ki ói giyé goi? Larasarar maze Isar zagat ki bebohár ói giyé? Sulaiman bebohár ói giyói. Yían loi thanathani e bonno dóriyoré mizzi banai féler. Hodúne eén gorér, oón gorér, bóut dhoilla gorér né náki no gorér? Añára íin loiyóre gour fikir goríle añárattún aró hóti óibo de. Zetará hásot gorér, gorát tákok, añára taráttun cíki cíkiyóre aró ki zaiyum de, incállah. Cámnor mikká Allah añáráre tobka aró barái douk. Amin hoón. Hásot goróinne, hásot gorí honódin cánti no fa. Hásot gorí, hásot goróinne, hásot gorí cánti fa né? الحسد كصداع الحديد لا يزال به حتى يأكله. Hásot hoódde yían bóle onor luwár zoñror moto. Luwár kiyór moto? Zoñror moto. Luwár zoñr luwáttun alok óibo de hoóñtte. Zedin luwáre háiye óibo, édin luwár zoñr alok óibo de. Édin luwár zoñr céc óibo de. Ar noóile hát táibo de. Zetará hásot goríbo, ítara hásot yíane, ítarare háite háite zedin ekkuare dóngco gorí faribó, gumrá gorí faribó, édin hásot yían ki óibo de? Alok óibo de. Etólla zetará hásot gorér, íkka firi saibar cúzuk nái, añáttun Isar zagat atikká Sulaiman bebohár ói giyói deri. Yían ki añí onor ki hoó de, añáttun ekkán atikká búl bebohár ói giyói deri. Yían to añí thík goittó sailé farir, tobe ita hásot goittó goittó mori zargói. Asé né náki nái? Allah bái aindóre sóhi buzdan gorók, amin hoón. Añí nam mukadar gorí no, háñci háñci hoóidde. Gorók, hásot goróinne gorí mori zoggói. Honó osubida nái. Añí ítar gan loi loiyóre futtani ói zaiyum, Allah añáre kobul gorók, amin hoón. Yían kiyólla hoiyé de? Larasara goráttu accíl de hotá yían. Buzíli somma larasara goillé, añár diyanot añí hotá hoóir eçé Isar zagat Sulaiman hoi félai, añí goittó no fari. Endilla ói zagói. Zamila ói zagói. Allah añára beggúnore hemmator sáte fúni faribálla toufik dan gorók, amin hoón. Hoán hotá hoiyúm hoilam de? Sóuan. Sóuanottú yá hoán cúru óiye de? Ekkán. Yían ki? Dhenottú ká foida no goré, bamottún kiyólla foida goijjé? Hoilam de dhenor maze bol beci, náki bamor maze bol beci? Dhenor maze bol beci. Tóile bol beci olaye hókumot goríbo, náki bol hom olaye hókumot goríbo? Bol hom olaye hókumot goríbo de na? Macállah, oto diyan asé, macállah. Añí to diyan nai buli tháki de. Macállah. Yíanor mikká Allah icára gorédde, Sura Nisar 34 nombor ayatottún icára gorédde, Allah formadde, الرجال قوامون على النساء. Allah formadde, somosto morotfuain ókkol buli, qawwamun, qawwamunor mani óilde hukkamun. Somosto morotfuain ókkol bóle hókumot goróinna, alan nisa, somosto maiyafuaindor uore. Somosto kiyór uore? Maiyafuaindor uore. Tar mani tóile morotfuaindore hókumot goríballa buli pawar diyé de hone bái? Morotfuaindore kenza doinna hon? Allah. Allah tóile morotfuaindóre pawar diyóre hoódde, ó morotfuain zati, tuáñrare añí hókumot goríbolla pawar dilam, tuáñra hókumot goríba. Maiyafuain ókkole hókumot mani mani solodde óile góror maze cánti faiba. Góror maze ki faiba? Cánti faiba. Musolmanor jamaat ókkol, gom gorí buzíbolla cesta goríban. Honíkkar góror maze zodi morotfuaindor hókumot bad diyóre zodi maiyafuainde hókumot gorédde óile, buzí loiban de gór yíanor maze cántir fotokofi uddá faa no zaibo. Di saiyó na maiyafuaindor hókumot. Maiyafuaindore pawar di saiyó na. Tuáñre bobbo titti dibo. Ki dibo? Bobbo titti dibo. Bobbo titti diyé de endilla zaga asé né náki nái? Musolmanor jamaat, ek góror maze bóle bobbo titti diyé bóle bái, ki diyé de? Bobbo titti de de tolla bóli, maiyafuainde hókumot goittó saá de tolla bóliyóre, maiyafuar loi hoctó fá de tolla bóliyóre, bout manúic ókkole uzur tarare aiyóre bisar de de maiyafuare thík goríbolla. Maiyafuare beci ador goríyóre zodi one, atikka búle korome, otóba ador goríyóre zodi maiyafuare hókumot diyó, tuáñr cóngsar gorá no foribó. Tuñí zaga zaga beizzoti óiba, zaga zaga ki óiba? Kiyá? Hókumot goríbolla Allah haré hoiyé de? Tó tuñí maiyafuare ki diyó? Honókiye zodi maiyafuare ador goríyóre hókumot diyé de beci athok óibo bái. Ki óibo? Beci athok óibo de, endilla uggwá proman, endilla uggwá onorare mesal hísabe boyan gorí maiyafuaindore hókumot dile keén óibo de bái? Ek zagar maze bóle uggwá sáp zargói bóle bái, sáp buzó né náki áp buzó de? Hé? Sáp buzó de né? Eçé kempot aiyóre maincé ar áp no hoó, ki hoó? Sáp hoó. Ki hoó? 1 ser hoó né náki 1 kezi hoó? No mato dua. Gezi no óiba, kezi. Yabbe, yabbula. Keén goré de? Eçé ene hotá hoitó saá né? Hodin hodin hotá uzur zamela gorí fele. 1 kezi hoó foré de eçé ki hoi fele? 1 gezi hoile búl. 1 kezi. Ze decóre bo, hoó. Te e decót aiccé, añárattú e decór báca cíka no foribó na? Lofzore tahakik gorí gorí hoiban, zibá cíkiban, cúddo gorí cíkiban. 1 kezi né 1 gezi? 1 kezi. Ar hodún hoó, hoó de añáre hoó de fólanarot gilam de, Bangla báca hoó de. Añáre hoó de fólanarot gilam de, añáre beci corman goijjé. Corman né náki somman? Corman né somman? Somman. Somman íba, corman no. Bout boro boro kawal ókkol de corman hoi fele. Corman nahi hai. Ki íba? Somman. Cobdore buzí buzí mani goríle, buzí buzí bebohár goríle íba moza beci aiyé. Namaz wa? Ki aiyé de beci? Moza beci aiyé. Ar noóile saiyó na, buzí buzí hoiban. Buzí buzí hoile moza beci faiban. Zeén niki añí onorare uggwá mesal hoi, buzí hoiyó hondilla moza asé na. Eçé mosóide sere dhakot diye, sere dhakot diye de ínore ki hoó? Thoin hoó bóle, eçé hon uggwá hoi diya. Ki hoó? Bera, bera. Sere dhakot diye de ínore bera hoó de na? Thoin hoile yó de bera ekkán se to asé, thoinor bera. Kiyór bera? Bañcor bera, thoinor bera. Hoó na náki no hoó? Hé, hoó to. Tóile bera, bera hoó de íbar mani ki? Bera to hoiyó. Bera hoiyó de hísabe, kintu eçé becbák, becbák mani ki? 99 percent berar mani no buzé. Ene bera bebohár gorí fele de. Bera mani ki? Berar mani óilde Urdur maze be mani óilde sára. Be mani ki? Abar Farasite be íba bebohár ó. Seh chiz be seh chiz payedar na manot. Elom be bohos, mal be tijarot, muluk be siyasot. En óit fare, seh chiz be seh chiz payedar na manot, bo seh chiz en ói faribo. Elom bo bohos, mal bo tijarot, muluk bo siyasot en óit fare. Tóile be íba Farasir maze diye sáralla bebohár ó. Kiyólla bebohár ó? Sára buzó na? No mato. Faní sára, ki sára? Faní, ó, faní to eçé asé, abar misá hotá hoiyé buli hoiba. Yián abar video maze faní sára hoiyé de, huzur eçé faní asé, misá hotá hoiyé hoiba. En kene buzó diya? Ki sára? Eçé to asé faní. Ki sára? Faní sára. Sára gone ne? E sára íbare Farasir maze ki hoó? Be. Abar rah mani óilde rasta. Rah mani ki? Rasta. Rah mani ki? Rasta. Tóile be mani ki hoilam? Sára. Rah mani rasta. Dunore milase kene bo? Berasta bole ki? Kei tui? Berasta marot de. No buzó diya? Abar hoó, be mani ki? Abar rasta hoór hon goi. Ar zai indi zani faijjum de hotá in buzaira. Be mani ki? Sára. Rah mani ki? Duniyane milase hoile óibo? Rasta sára. Hé, be sára hoór ere goi. Tui kei? Besara maradde. No buzedde wa, gura fuain aijjé de ma keddúr loi no faredde wa. Ekka dhakka mari, dhakka mari hoile monot táke de eri enke, no buzedde ya. Añí indi zaiyum babar bera iyanor mani gori no fari, ere hoijja di maramari dile mottor ar musin no na. Hon abar hon. Be mani ki? Abar rasta hoçé hoto. Hoilen na ya. Ite rasta hoi de ya. Be mani ki? Rah mani ka? Tóile be mani sára dóile rah mani rasta óile be mani sára dóile rasta sára. Rasta ki? Sára. Tóile ikká rasta asé na? Matuwa. Hoikká, mosjidor sára to rasta asé na ikká? Nai to. To rasta nai de tóile bera dile ki no táke? Rasta no táke. Tóile rasta sára de, iyanore ki hoó de? Bera. Monot táibo na? No mate ka, monot táibo na? Berare bera ke hoiye, ikká ki nai de? To rasta sára ganore ki hoó? Macallah, buzedde. Hé, ekkán ekkán hotá buziban. Zemon, añí onorare hoi arekkán hoi. Ken? Ó, óri añí aiyíra, duwa bát fadde. Ki fadde bóle? Bát fadde. Ya hotá thík óiye né bethík óiye? Macallah, buijjó de wa. Hotá thík óiye né bethík óiye? Bethík óiye, thík óiye hoódde, no. Íba bát fadde bóle náki soil fadde bóle? To óri duwa soil fadde na, na hone accíl? Bát fadde ke hoiye? Iín honodin sinta goijjíla na? Sinta goijjíla na yián? Yián onor jayes asé hoónnan. Jayes asé de tolla hoódde, endilla aró asé. Zemon, gasottún uggúa zodi haththól foijjé, gasottún uggúa ki foijjé de bóla? Haththól foijjé. Haththól foijjé de, haththól foille mottor ki hoó? Dum gorí foijjé hoó na ki no hoó? No mate wa? Accá, fora age na náki dum age? Dum age. Onorar haththól no foitté dum gorí fele náki? Haththól no foitté dum goré náki? Buzedde ya, buzó na taiyedde ya. Haththól age foribó, toi bade ene ki goríbo? Dum goríbo, toi bade foribó, hoó abar. Haththól age ki goríbo? Toi bade ki goríbo? Dum goríbo. Toi hoilla hon accíl, haththól uggúa dum gorí foijjé no, haththól uggúa foriyóre dum goijjé. Foriyóre ki goijjé? Engán no matedde ya. Haththól uggúa foriyóre ki goijjé? Dum goijjé. Hon accíl ya hoi félai de ki haththól uggúa dum gorí foijjé. Dum age na náki fora age? Fora age na na? Ei hísabe keén hon accíl? Haththól uggúa foriyóre dum goijjé. Ya hoódde haththól uggúa ki gorí foijjé bóla? Dum gorí foijjé. Thík óiye né bethík óiye? Ene bethík óiye de asá, yián hoónnan jayes asé. Arobi maze ekkán kaida asé de, majaz ma yaul hoó ibare. Majaz ki hoó? Ma yaul hoó. Ziyán onor noóileyo óibar alamot táke, yíanoré óiye bóli hoó za. Yíanoré óiye bóli hoó za. Zemon, añí onoré uggúa mesal di. Uggúa foróinna fua, eçé foróinna fua aiccé na? Zondó no, emalla, ebbe nogóle de ítara eçé. Eçé nogóle ítara. Dóro na, ibare hoilé no háribo. Dóro uggúa fua háttun fore, ba cócun fore. Ettór uggúa fua rastattú áñçi zargói. Inde ezzone hoódde, "Moloi sáb, ikká aiyó sai," en hoiyé. Ibá moloi sáb óiye na? No matiló ká? Moloi sáb óiye na ibá? No to. To moloi sáb no óiyore ibáre moloi sáb kiyá hoiyó? Moloi sábor alamot asé ibáttun. Moloi sábe jubba gat diyé, tíi jubba gat diyé. Hotodin bade ki ói zaiboi? Toi moloi ói zaiboi de yián ki dahá zar? Alamot dahá zar, moloi óibo de yián alamot dahá zar. Etolla bóli ítare moloi sáb no óite ki hoó za? Moloi sáb. Te haththól ibá foille mottor hámaha ki goríbo na náki no goríbo? Dum goríbo na náki no goríbo? Ei hísabe dum no goitté dum hoó zaibo. Dum no goitté dum hoó zaibo. Soilun ehón fat dile mottor bát óibo na náki no óibo? Óibo de hísabe direct soil fat de no hoiyóre bát fat de hoi felaile de hoór ki asé? Jayes asé. Ín sinta goijjíla na honodin? Lofzore tahakik gorí gorí hoilé ettór maze moza beci. Ei hotá hondilla accílam de? Hé bóle? Há? No mato wa? Maiyafuain hoódde ínoré Allah bamdhákottún kiyólla foida goijjé de? Bamdhákottún kiyólla foida goijjé de hotá yián buzáibolla bóli óre, añí onoráre uggúa mesal didde, sáp ne háp, sáp ne, ei indi giyé de añí hotá. Sáp ne háp hoibá? Sáp hoódde yá, ó hoilam de cór man buzáiye de wá, yar bade kezi gezi ín buzáiye de, yíantu giyé de yá. Yá sáp hoibá na háp hoibá? Sáp. Sáp uggúa bóle hotát gorí di rasta bái áñçi zargói. Maiyafuaindóre pawar dile hondilla bóli yián dahái diriya, engán no matar diya. Pawar har átot ene? Morotfuar átot. Allah morotfuare pawar diyé de. Honókiye zodi ador gorí maiyafuare pawar diyé de óile, keéne bóli yián ekkán proman. Musolmanor jamaat ól, af uggúa bóle rasta bái áñçi zargói. Zargói de somot maze bóle af zaite zaite hotát gorí óre bóle ekkán zagat zaiyóre lesa hoódde bóle hollare, "Ó holla bái, Fottek din to tuñí age age solo, añí les fise fise solte tolte aziya bout bosór foijjonto ói giyé goi. Aziyattún óite añí les age age zaiyum, tui holla fise fise tábi. Añí les ki ki? Age age, tui holla ki? Fise fise. Gom laibo né hóraf laibo? Holla hoódde bóle uçá doca gurar no hono, inga goró. Leza hoódde bóle inai no buzí, demand goijjóm de. Zai no fare fon goijjóm de. En hoiyóre to holla hoódde doca gurar de zamela no goris, en hoi hoi muúmikká zat asé. Zaite zaite bóle hotát goríyore zettót maze bóle ruwa kuñár maze lami giyé goi bóle bái. Etukkún maze bóle ruwa kuñát zaiyóre, les ziyán asé yían bóle Munufa Jamor gusár maze zaiyóre cúndor gorí hol di félai bóle bái. Munufa Jamor les ziyán asé, Munufa Jamor gusár maze zettót maze les berai giyé goi. Holla kiyamotor fojor óile yó ar samner mikká zai faribó né hoó sai. Bazi giyé diya. Holla hoódde eri dito na, hoçé dito. Añí age zaiyum de, noóile eri ditam no. En zettót hoiyé, ar zai no fare zettót maze, holla hoódde bóle, ó les, toré aziya pawar diya gilú. Aziyattún óite tui les age age zabi, añí holla fise fise zaiyum. En zettót maze hoilé musolmanor jamaat, les bóle age age zar goi, holla fise fise zar. Zaite, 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 ekkán bóle bamor maze uiththé goi. Bamor maze uçónor baade guruf fuain ókkole goru soradde somot maze bóle hotát goríyore guruf fua uggúa sógor maze foril. Guruf fuaye dekédde onor af uggúa bóle les age age zar, holla fise fise zar. Guruf fuain ekká cóitan né náki beci cóitan? Edin neya. Namatuwa. Edin neya giya ki hoóde? Onor théng hálittó edde eriya. Balo háli reça gottó aite mottora. Mara gottó lagottó yían to kén bil nei. Yían to ezzone gaát de funilam de eriya. Ó Allah, endilla ki cóitan fuain táke duniyair uore. Kiyá hoóde fare na? Añáttun beci cit gorar, foirot lamite dhor lar, dhekka maro, dhekka maro, ite gaát de ere. Ibe ki gaiyé de? Ín ezzone ezzone mani ki gorér de ya? Ita to bóle beci cit gorer, foirot lamite ki ladde bóle? Dhor ladde bóle, dhekka maro, dhekka maro. Añí fúni asújjo goiddé. Ene kontho tontho cúndor dami cómikká boibo. Añáttun beci cit gorar, foirot lamite dhor lar, dhekka maro, dhekka maro, e hoto. Añí din lage dami cómikká diya. Dhekka maro, dhekka maro de. To guruf fuain ekká cóitan né náki beci cóitan? To cóitan fua uggúaye bóle hoódde, ei, tuáñra hoçé asó? Eçé bóle añára mamma taráttu fúni nam de tinnán, hoón bóle tinnán. Ek nombor or maze ofot mot ói zaiboi, ogáñth gáñth ói zaiboi, omanúic manúic ói zaiboi. Ofot mot ói giyói, ofot ki ói giyói? Fot ói giyói goi. Aiccó diya mane nái niki azu háiya bái, enken no mator diya. Yar bade ogáñth gáñth óiye né náki no óiye? Añárar furma hál baraiyó diya, gáñth bái hozon aiccó, náki ogáñth bái aiyó goi de? Ogáñth bái aiyó goi de. Yar bade zaiyóre, onor eçé aiyóre, Bangladecor maze aiyóre, omanúic manúic óiye né náki no óiye? No matuwa? Omanúic manúic ói giyói. Bormar maze biccác goijjó, Bormar maze añárar góror dhake, añárar góror fisottún, mane, ek góror maze háibolla kessú no accíl de, yahá tok ke góror maze nita bañcor, mita bañcor thúni dil de, thúni ári félai, mita bañc íba loiyóre bet firi, zuñir banaiyóre bát háiye de endilla gorib manúic. Ekka gorib náki beci gorib íba? Ya thík asé, lara sara no goijjó, ói, ói, eddúrot do, eddúrot do, feni ba, iyót do. Uore no dita, iyót do. Keén hoilam de ba? Ó, thúni ári félai, bet firi, zuñir banai há for diba ekka gorib de náki beci gorib? Íba eçé aiyóre bor fata besiyóre tin sair thíkel cór no loi félai iya. Ín añára hoçé así de, añára aijjó hoçé goni fari. Bor fata besi 9 bosóror maze sair fañs thíkel ki loi félai iya. Cór no loi félai diya. Ítar loi honikka mati no fare, aró ki hoó? Bormar maze hoó de añára ek kajja háiyi, ek kajja ki goijjí? Elan di de, en hoó de. Biccác goijjó, thúni besiyóre ki goijjé diya? Zuñir banaiyóre háiye de. Íba uddá ki ói giyé zano na? 5 thíkel córnor malik mane ho lak thiañ? Tin fañse 15 lak thiañr malik íte. Bangla thiañ ín, Borma thiañ no. Tóile omanúic manúic óiye né náki no óiye? Omanúic manúic óiye. Hoó de huzur thík asé, hono hoó de ín, guruf fuaye hoó de. Añára mamma tarattún fúnnilam de tinnán, tiníyan failam. Ogáñth gáñth ói giyé goi, ofot fot ói giyé goi, omanúic manúic ói giyé goi. Ehón dekídde ó báiyain ókkol, ó af af ói giyói, ehón tuáñra sai faribá. Af keéne les age age añçe, hoó de Kuranor hádis mutabek kiyamot hásé aiccé hoó de, yián óde óde ói falla. En hoi fuain sáin bekkún ki gorí félaiye? Joma gorí félailú. Ónor olumoti gasottún ezzon lami aigiyé goi, zang gasottún ezzon lami aigiyé goi. Aiyé ónor baade bekkúne sairó dhákottún guriyóre saádde, asolor maze ónor áf les age age zar, holla fise fise zar. Etún maze bóle ér bútottún ekzon beci cóitan namikká fua asé bóle bái. Íte bóle hoódde asolor maze áfor les age age zadde no. Asolor maze ibár adot hóraf óiye dé, etolla bóliyóre sáiz gorá foribó bóli hoi. Ailla suar gujjali firaiyóre zettór maze bari maijjé bóle, afe bóle keñt goríyóre siya mariyóre uor mikká uçílo. Keñt goríyóre engori uçíyóre bóle, holla uor mikká uçíyóre lesor ikká firiyóre hoódde, "Ó les bái, keén? Ó bón fuaitiya, keén lager hoó? Age solonnán bála náki fise solonnán bála?" Soó hoiyadde bóle, lese hoódde, "Aijja lóti han musara háilam, ar honódin age age zaitam no, aijjattú tui ki age age?" Les age age no, holla fise fise. Ar zai faribó na? Náki endilla morikká mari zaiba foribó? Keil mari félai, ítara rakíbo, áf íba rakíbo náki kor mari félaibo? Mari félai. Musolmanor jamaat ól, áf zeén niki holla fise fise zai, lesor zodi age zedde óile, guruf fuar ailla suar gujjali firaiyóre biça há fore, eksiden gorá fore. Endilla honó góror maze zodi honó uggwá maiyafuare ónora ador goríyóre zodi tuñí ónor kómota diyó de óile, pawar diyó de óile, maiyafuare zodi hókumot banai, hókumot di goróinna banaiyó de óile, tuáñr góror maze honódin cánti no faiba, meheman aile hoctho faiba, honó zagat zaile íba age age matát dórile tuñí hoctho faiba. Fitibir maze moro foijjonto cántir fotokopi tuáñr sóge no deiba. Maiyafuaindóre tóile ónor hókumot dile cúbida óibo né náki ocúbida óibo? No mate ká? Iín to dile na hoilam de, no mate wa. Ar hodún maiyafuainde bala zuri lo. Ar hodún maiyafuainde ki lo? Bala zuri lo. Hókumot. Otoso hókumot Allah háre diyé de. Iín hotá gom gorí buzíyo. Hókumot morotfuaindóre diyé de. Otoso maiyafuain hodún góror maze bala zuri hókumot goittó saá, asé né náki nai? Edin Hákimpara wazot giyé goto bosór, goto bosór. Goto bosór Hákimpara wazot giyé, yíantu waz goijjí. Yíantu uggwá añár loiyóre foriso manúic asé, íba waz cúndor gorí añár loi hotábattá hoiyé. Waz duwa céc gorónor baade zettór maze boiccí, hoóde íba loiyóre ónor loi ki foriso de, añí hoóidde íba añár loi lilla foriso. Eén zettót hoóilam, ó maáre hoóde, hár loiyóre foriso goródde. Ítarar maze hoóde, beçiyan hár bari, ki hár bari? Beçiyan hár bari, kiyólla hoóito faro na? Manúic íba añáre ítarar maze raáito sar, enkenna buzódde ya. Añáttu táki ki hoóde dustó duwa, toi ítara hoódde hoçé zodde, ítarar maze beçiyan hár bari. Bouwó zodi nizanor baade añáttu raái no fari, hoódde óile íte matibar cúzuk nai, añáttu nizanor neeli aijja goríbo. Ki hár bari de bóle? Beçiyan hár bari de. Zamaire bóle maitto saá hoódde direct. Endilla hoódde maiyafuain táke né náki no táke? Íbare ki hókumot diyé de náki bala zuri hókumot gorédde? Bala zuri hókumot gorédde. Añí ekkán ekkán hotá cáit gorí. Musolmanor jamaat ól, bala zuri zodi hókumot gorédde óile, endilla maiyafuaindóre zodi tuñí thík gorí no faro de óile, musolmanor jamaat ól, gom gorí monot raikban, uggwá tablet rakiban. Ek góror maze bóle uggwá maiyafuaye beci hókumot goittó sar. Etúnor maze bóle morotfuaye sóijjo gorí no faronor baade ek din na bóle beraitó zaitó sar, ónor dure bromon goittó zaitó sar de cómot maze maiyafuaye hoódde bóle, añí yó tuáñr fúañti zaiyum. Morotfuaye hoódde bóle, tuñí zai no fariba. Hoóde tuáñttún zeén hát diyan, añáttún hát diyan, tuáñttún zeén nak uggwá, añáttún nak uggwá. Tuáñttún zeén galor sira ekkán, añáttún galor sira ekkán, bekkín soman soman de, tolla tuñí zai faillé añí kiyá zai no faittám hoó sai. Soman odikar tuáñr diya, hone? Maiyafuaye, íte kiyá Hecca Bazar zaito sailé bóle, uiba ki hoó, añí Hecca Bazar zaiyum. Íte bóle gorom maze gorom lager bóle hoiyóre fendan no sorilé mottor uidda muidda óile, íba uidda muidda ói zagói bóle. Ei, tui uidda muidda óiyos, thánda tuáñr, añí kiyá uidda muidda ói no faittám? En hoi bóle. Maiyafua ekká háraf náki beci háraf? Mani ítare bobboti tite deriya muçó maçe. Musolmanor jamaat ól, íte hoódde bóle keén goittám hoite hoite, bafite bafite bóle toratori ek din na bóle ekkán añçiya ailó. Añçiya aiccé de bóle tinnúa morotfua thík gorílo, tinnúa ónor fuañijja fuare dhakiyóre thík gorílo. Gom gorí buzíyon. Tinnúa morotfuare hoódde, fuañijja fuare hoódde, tuáñrare añí uggwá uggwá 47 diyum, 47 nú cúndor gorí loiyóre raite rait bór añár górgan git diyóre rakiba. Tuáñrare beinna fozoror maze ekzonore 2000, 2000 Bangla thiañ diya zaibo. 47 hoó? Tinnúa 47 or dam hodún? Sáre, ónor ki hoó de? 23.5 lak thiañ. Sáre ho lak thiañ? 23 lak thiañ. Tin áte 21 no na? Tin áte hoto? 22.5 lak, 23 lak tiañ uzu. Keén? Tin áte 21, 7.5 lak óiye de óile hodún óiye aró 1.5 lak, 1.5 lak barano na? Tóile 21, 22, 22.5 lak. 22.5 lak tiañ diyóre maiyafua thík goríbolla 47 tinnó kinibó no hono kiyá? Endilla maiyafua aró 500 no faibó na, 22.5 lak tiañ hóros goríle. Iín 47 no. Bazaror maze 500 tiañ dóre hodún 47 no bece. No mato wa. Hé, 47 hodún húbohú 47, ar kessú bec kom nái. Ó hotá íba laa diri. Hotiya bana? 500 tiañ. 500 tiañ dóre bóle tinnó 47 anílu. Aníyore hoódde tuáñra raitta cúndor goríyore, maze moidde engori batti mari mariyore 47 or matá deháiba, doroza kúli dibolla doroza baijjaiba. Yar baade beinna fozor foijjonto sói goríba, 2000, 2000 tiañ faiba. En hoilé zeto no goríbo na? No mato ká? Itará bóle 47 loi cúndor goríyore zaiballa toiyar ói giyói. Hare thík gora foredde ya? Uzu oñle ki uçódde? Gín uçódde, beha oñlore beha gorí diya foredde. Ibár maze uzu gorí di no uçíle keén gorí diya foribo? Ya beha gorí diyé derite. Maiyafua ki gorí no faredde? Thík gorí no faredde. Musolman jamaat ol, íte bóle cúndor goríyore 47 thík gorónor baade, onor beinna thaimor maze bazaror maze zai, Kutufalong bazarot zaiyore, onor INC asé de, INC aniyore bóle nize yó háilo, bouwore yó hábailo. Nize háiye, bouwore yó hábailo. INC hádde óile fecáf ekka ekka bac né náki beci bac hon zai? Beci bac. Musolmanor jamaat ol, gór gán bóle bilding bola bái. Bilding or maze kintu aijjó foijjonto leftin gusolhána no gore, matro ek rum anik toiyar óiye de. Íte bóle cúndor goríyore onor INC honor baade beinna onor azinna thaimor maze góror maze neitte de somor maze uitará bóle aiyore dhang dhang doroza baijjadde 47 maribálla. Tini zone sairáttu giri felaiyé, luwar doroza to dhang dhang maratto, hé kúli de, furai felaiyé de, ja hén ten hor. Maze moidde batti mari ki dahá? Nolor matá dahá wa. Íba ki asóle 47 náki lar? Lara. Ítara hani fera bari ar uwa cúndor gorí dahá no zaman gorí. Musolmanor jamaat ol, bou bóle hoódde, "Ó mare, tuáñre mari félai bóle 47 aiccé de bóle, uwa, batti maredde sóna muk baindá tinzon. Gom táibo né náki feçor bútore baáre zai félaibo? Ar maiyafuain na, feçor bútore baáre zai félaibo na." Maze moidde mobile sibi de TikTok hodin aiyé, TikTok né náki giya ki hoó de Facebook or short video hoi no fari, aiyé de raijja ekkán dok né dekí de bazi. Dok dekí de ki hoó, bout durottu hodún manúic zar, íba iPhone óit fare, zoom diyóre engori ainné de, añí zoom diya no fari. Maiyafuain beci durottu zadde. Duwá maiyafua duñrer, uggúa morotfua gom mari añçer. Morotfua ki mari añçer de? Gom mari añçer de, maiyafuaindóttu ki gora forer? Duñra forer. Morotfuainde gom mari añçile maiyafuaindóttu fise fise ki gora forer? Duñra forer de. Mozbut de né náki komzur de? Komzur de to. Íba ar-rijalu qawwamuna alan nisa. Yían ar-rijalu qawwamuna alan nisa. Allah, morotfuainde gom mari añçile maiyafuaindóttu duñra forer de, engori banai diye de. Kiyólla hoó fare na, morotfuainde ki goríbolla? Hókumot goríbolla. Musolmanor jamaat ol, zettót maze gór giddi felailú, maiyafuaye hoódde toratori dorza bañdí felon, nela zabe na. En hoiyóre bóle dunizon cúndor goríyore hommot za fai asé né nai fán goríyore neri táikke de somor maze. Hotát gorí bóle onor INC háiye de saippa góror bútore fecáf goríle tá foribó náki adamora ói zaibi? Adamora ói zaibi na? Hotát gorí bóle gom gorí fúinnon. Maiyafuaye hoódde bóle, morotfuaye hoódde bóle, "Uçí, tui asós né?" Hoódde, "Horot, horot, horot," dóne gúzor de, sairá tui itara maze maze 10-15 minit baade baade gorí dorza baijjá ba, "Hé, kúli de," en hoó ba. Asóle ki kúlibo de náki ene nok de de? Nok de de. Tui to hoódde bóle, "Tui seton asós né?" En hoiyóre dhaki di, hoódde bóle, "Añáttu fecáf goran aiccí." "Añáttu ki aiccé?" "Fecáf goran aiccí." To hoódde bóle, "Zula fira, mailla fira." Ene INC háiyo, sairá fecáf goille utarattu ar mara no foribó, añára ene mori zaiyum beçe bútor. Batace no gole ar bilding gór. En hoi, maiyafuaye bóle sinta gorer, itattú enkén fecáf goran aigil goi diya. En hoiyóre bóle maiyafuaye hoódde, "Osubida nai. Añáttu uggúa añçi aiccé." Hoódde, "Ki añçi aiccé?" Hoódde, "Añár gór to bilding, tobe bilding or maze hodún endilla ful hári hári uottún oxygen olla ki no dewa, ful no dewa." Hoódde, "Añí cúndor gorí boiccúm," maiyafuaye boluwar mikká ba. "Añí cúndor gorí boiccúm, one añár kiyór uore, hañdor uore théng indi uore uçíyore, malló uzu gorí di, baár gorí ki gorí di félaiba, fecáf ín félai di félaiba." Hone hoiyé de yián? No mato, hone hoiyé de? Maiyafuaye hoiyé de, maiyafuaye gom maiyafua né náki dhangi maiyafua? Góror maze hókumot goittó sádde né náki maintó sádde? Maitto sádde? Goittó sádde, íbar engora foredde ba. Ó bái, maiyafua zettót hoiyé bóli te hoódde alhamdulillah. Thík asé tóile. Eén hoiyóre bóle, onor maiyafuar gaar uore théngin di, hañdor uore théngin di, uore uçíyore malló uzu uzu gorí diyére, sissirai muti diyé de, ek fúço bútore no foré hoódde. Ek fúço bútore foribó na? Di félai de rikka gorí, ottór mala. Allahu Akbar. Nette duniya no faró. Neçonor baade 3ta anik baijjé bóli, tará to 15 minit baade baade ki goré, doroza baijjá, aijjó no za dé, yián buzá foredde. 3ta baijjé de, tún ammá de bóle maiyafuaye hoódde, keén gorór? Folanar baf, uçó. Keén de? Kiyólla uçá foredde? Hoódde, añáttu fecáb goráni aiccí. Yá, hattú aiccí de fecáb goráni. No mate de manúic, uçó. Maiyafuattú fecáb goráni aiccí de. Maiyafuattú zettót fecáb goráni aiccí, te hoódde bóle zura fira, mailla fira. Tottún aiccí na abar fecáb goráni, ar maiyafuaindór fecáb eéniyo bac. No mate ká hoiddé yá? Eéni beci bac no né? To ite hoódde bóle, eçé añárattú tána mori zagói foribó. Hoódde, thík asé, ocubida nái. Tuñí zendilla goijjó endilla eri, ocubida nái. Aññí boiyí yá, tuñí añár gaar uore uçó. Aññí zeéngorí félai diyí, eéngorí ek fúça bútore no foré, bekkún mari félai di félaiba de. Háre hoiyé de? No mator ká? Ibáre iín goródde kiyólla, uzu goríbolla. Uzu mone ki no uçódde? Gín uçódde, behañl gorí diya foredde ba. Allahu Akbar. Maiyafua bóle hoódde, thík asé, tóile Allar Rosulor zeddúr fari eri. Eén hoiyóre morotfuar gaar uore uiththé, théngin diyére eéngorí gorí yá. Uçíyore cúndor goríyore itará hoódde, thík asé né, aññí estát dira. Ite hoódde, ocubida nái, di faribí, añár dhikká gorí dis. Eén hoiyé bóle ite ibá uçíyore cúndor gorí estát diyé mottor, itar matár uottú zos zofai forer hoódde bazi gorom faní. Ki foredde? Gorom faní. Ei! Keén goródde? Hoódde, aññí muti diyéri, hoçé mutor hísab gor. Emmikká saádde bóli ite gusól gorí félai ekkuare. Lamaiyé ibáre. Hé lam. Lamaiyé, lamaiyére buá gele hoódde, muittór né? Hoódde muittí. Hoçé muittós? Tuáñr matár uore muittí de. Aññí muittí de, hoçé muittí? Hoódde bekkín baire, baire ki hoódde? Ek fúça bútore no foré man, baire félai diyó. Tui muittór diya, ek fúça baire no foré man, bekkín hoçé félai dé? Bútore félai dé. Tar mane tor pawar beci né náki añár pawar beci? Maiyafuaye hoódde, han mosara háiyore, aziyattún tui buzí faillám de, onor pawar beci de. Aziyattún tui gorom maze hókumot salaibar moto honódin gal kúltam no, subhanallah, hoó na bái. Mutanir maze uddú morotfuain cóbol. Mutanir maze uddú hon cóbol? Morotfuain cóbol. Etólla Allah hoódde, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Aññí morotfuaindóre maiyafuaindórottún ki banailam de? Hókumot goróinna banailam de. Allah añára beggúnore buzíbolla toufik dan gorouk, amin hoón. Hoódde keno? Morotfuaindóre maiyafuaindórottún hókumot goróinna banaiyé de kiyólla? Hokkán haron asé, diyan haron asé. Allah diyan haron kiyór maze boyan goijjé? Kuranot boyan gorédde. Ek nombor, "Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd." Allah pak Porwardegar alome formadde, hoódde morotfuaindóre maiyafuaindórottún hókumot goróinna banailam de. Ek nomboror haron óilde aññí morotfuaindóre maiyafuaindórottún fozilot dilam. Fozilot di mani Kuran hádis mozin añára buzíto saidde óile, ek nomboror maze onorar uggwá mesal dile beci buzi fariba. Gom gorí demak di buzón saiya. Ek góror maze duwá fua asé bóle bái. Uggwá fua óilde morotfua, ar uggwá fua óilde maiyafua, uggwá fua morotfua, ar uggwá fua maiyafua, duizon bái boin duizon asé. Bafó mara giló, maiyó mara giló, góror maze miras fuainna ar honó kiyá nai, zaga asé de matro tin háni, ho háni? Tin háni. Ehónor thaimor maze zodi miras tin bái boin duizonore bák gorí diya za de óile, miras fuainna ar honó kiyá no táke de óile, mufti sábe zodi zagagín bák gorí de de óile, boinore ho háni dibo, báiyore ho háni dibo, hon sai? Boinore? Hono goi eçe to dui háni hoiyé de. Boinore ho háni? Ek háni. Báiyore ka? Dui háni. To boinore dui háni, boinore ek háni ke, báiyore dui háni ke? Allah formadde, "Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd." Aññí morotfuaindóre kiyórottú fozilot di? Maiyafuaindórottú fozilot di, etólla morotfuainde ho háni, dui háni faile maiyafua ki faibo de? Ek háni. Ehón maiyafuainde mone mone hoibo, "Añára ek háni ká?" Sual gorá foribó né náki no foribó? Sual goródde óile tar juab diba de baiththá goríyore. Óde tuáñrare ek háni kiyólla diyé de hoi faro né? Hoóde tuáñra sob somoi maincór gaar uore théng tuli diyóre ki goró de? Solo de etólla. Asól ói né náki no ói? Cóñrottu dhoóñr ói lóti ore maa bafor uore soli giyé goi. Yar baade zaiyóre, zettót maze onor óurot dilo, zamair uore soler, Bóbiccot Allar hókum zodi zamai mara zadde óile, boro fua táile boro fuaye solar, ar noóile gúri giyóre óde ma baforé dhabar aigiyé goi. Thékkurun, thékkurun goitté goitté, mazkáne Pokza, Nairangza, Babugóñt, ziín luwa forim bekkín maincór uttú loiyóre, thékkurun, thékkurun goitté goitté kobor foijjonto zagói de. Ítarattú hama fore né eçé? No mate ká? Hama fore né? Ítara maincór théng uore, maincór uore théng tuli soli zagói to. Etólla Allah hoódde, aññí rahám gorí ekkani diyí de. Ar noóile ekkani yían dóno dóno accíl tuáñra. Thík né bethík hoón? Etólla Allah formadde, "بما فضل الله بعضهم على بعض." Morotfuaindóre maiyafuaindóttu ki diyé? Fozilot diyé. Musolmanor jamaat ól, mesal dile aró cúndor gorí buziban. Sim kador maze malana de somot maze onora ekka gorí hiyal gorí saile ottaiban manúic ókkol ziíne mal hárai. Sim kadottún mal anibar somot maze aññí nize ót goillám de. Añára góror maze malamal ziín fai iínoré risarc gorí sailam de. 90 kezi foijjonto mal fai de iín bekkínoré uggúa maincé hañdot loiyóre góror maze ani felaiyé de mozkáne Nozira. 90 kezi mane homon? 2 mon 10 kezi. 1 mail foijjonto loi aigiyói de, mozkáne no uddá zira. Eçé kura uggúa loi diba, kura íba aññí loito saile aró loito no, huzur, one keén kura loiban? One uggúa sommani manúic. Hóde aññí loi faijjum en hoi. Engori ek háte zori ek háte kura uddá loiyóre, gór foijjonto aigiyói de mozkáne zira ene. Ho kezi? Matá na ho kezi? Accá. 90 kezi. Ho kezi? Mani 2 mon 10 kezi. E 2 mon 10 kezi bad do. Uggúa maiyafuaré zodi 30 kezi soil tuli di, rastar aibó né náki lal gorí felaibó? Ekkán no matar de manúic óna. Rastar aibó né náki lal gorí felaibó? Ho kezi bana? 30 kezi, ute 90 kezi loiyóre 1 mail foijjonto Nozira giyói. Ibá ye matro ki loiyóre? 30 kezi loiyóre rasta lal gorí feler de óile, hon bolwala beci? Morotfua bolwala beci. Etólla Allah formadde, "الرجال قوامون على النساء." Aññí morotfuaindóre maiyafuaindórottún hókumot wala banailam, "بما فضل الله بعضهم على بعض." Allah formadde, aññí morotfuaindóre maiyafuaindórottún fozilot di de etólla, morotfuainde hókumot goríbo, maiyafuainde mani mani solibó. Allah añár maa hála ókkolóre morotfuaindór hotá mani mani soli faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Tóile morotfuaindóre hókumot diyé de ek nombor haron boyan goijjé, morotfuaindóre fozilot diyé de etólla. Dui nombor ot maze Allah formadde, "وبما أنفقوا من أموالهم." Endilla morotfuain zetará asé, anfaqur fail óilde ar-rijalu ziba asé, ibar mikká onor firai de zomir ziba asé bawa. Tar mani morotfuaindór zefor foicá maiyafuaindólla horos goré de etólla. Morotfuaindór zefor foicá hálla horos goré? Maiyafuaindólla horos goré. Etólla horos goróinna boro náki zalla horos goré te boro? No matilo ká? Horos goróinna boro no né? Duanor maze boiccó. Boiccó de somot maze nasta hádde eçé. Zefottú thiañ nela di diba barik beci, náki ene fetthíya hái diba barik beci? Thiañ nela di diba barik beci no né? Allah formadde, "وبما أنفقوا من أموالهم." Dui nombor haron óilde, morotfuain zetará asé, tará nizor zefor foicá maiyafuaindólla horos goré de etólla bóliyóre. Allah formadde, aññí morotfuaindóre maiyafuaindórottún hókumot dilam. Yián de uggúa mone mone sual onorattún. Sual íba ki? Hóde thík asé, morotfuainde hoçé horos goré de. Hoçé horos goré mani? Biyar thaimor maze mohorana ki maiyafuaindóttu diya foré, náki morotfuaindóttu diya foré? Yián tulóti no horos cúru, hoórgin kini háttú diya foijjé de? Morotfuattú diya foijjé de. Endilla, onor yián tuáñttu loiyóre moro foijjonto, e maiyafuain ziín biya goijjé, fuain cáin ziín óiye, iín bekkínor hédmot háttú gorá foredde? Morotfuattú gorá foredde né? Ei hísafe horos goróinna hoón? Morotfua. Etólla Allah hoódde, íte dinbór hamaiyóre tuáñre hábaibo, íte onor ziín gorá foré ín bekkín goríbo, tuñí hókumottán goríba, nanar bari faiyó de né? Nanar bari faiyó de né? "وبما أنفقوا من أموالهم." Morotfuainde nizor mal horos goré maiyafuaindólla. Etólla bóliyóre morotfuain hókumot wala, maiyafuain hókumot mani mani solibó. Allah añár maa hála ókkolóre buzíbálla toufik dan gorouk, amin hoón. Yar baade musolmanor jamaat ól, tar mani tóile, "وبما أنفقوا من أموالهم." Morotfuainde nizor mal maiyafuaindólla horos goré de etólla bóliyóre. Yiántun aró ekkán hotá, siyan hotá onora buzí felon. Yián óilde morotfuainde zettót maze horos goré, ei hísafe hókumottán Allah háre diyé de hoón sai. Gom gorí buzíyo na, yián siyan hotá. Morotfuainde horos goré, etólla hókumot Allah háre diyé? Morotfuare diyé. Hono zagar maze musolmanor jamaat ól, biyar thaimor maze zoutuk loiye de óile, zoutukor thiañ loiyóre zodi onor córno kini mohór de óile, zoutukor thiañ loiyóre zodi onor mela goré de óile, zoutukor thiañ loiyóre zodi maiyafuar onor hór hóssuar kiniyóre diye de óile, biya yiánor maze maiyafuaye hóros goijjé né náki morotfuaye goijjé de hoó zai? Maiyafuaye goijjé de no? Maiyafuaye goijjé de no? Etólla bóliyóre zarár maze zoutuk loi biya goríbo, ítara góror maze hísab gorí soógoi onora, hámaha hókumot morotfuaindor hátot nái, har hátot giyé goi? Saiyó na, hísab gorí soógoi aijja. Góror maze onora hísab gorí soógoi, zibáye zoutuk loi biya goijjé, ítarar maze beça zibá asé íba mango boni zagói, maiyafua hókumot wala boni zagói. Thík né bethík hon? Kiyá, kiyá? Kiyá, haron ki? Allah hoódde morotfuainde ze fottú hóros goríbo, morotfuainde hókumot goríbo. Ehón ze morotfuaye zettót hóros no goríyore, maiyafuare hóros gorabaiyé, Kuran Córifor ayat thík asé náki uldhai félaiye? Uldhai zettót félaiye, hókumote faldhai giyé goi. Ek nomboror maze morotfuaindóre hóros goittó no di, tui zettót maze maiyafuare hóros gorabaiyé, onor Kuran Córifor ayat uldhai félaiye de, yíanor gozob óilde hókumottán maiyafuaindór hátot soli giyé goi. Subhanallah, hono bái. Ín Allar giya, Allar Kuran uldha soledde tolla. Onora hísab gorí soón goi, zedún maiyafuain eçé telak dera, zedún maiyafuain telak di di sire ói zargói, hoijja fosade bonno dórer, bekkún hoijja tuwai soó goi, hámaha zoutukor mosala soille. Hámaha kiyór mosala soille, hísab gorí saiyó na onora. Allah añáráre bekkúnore endilla zoutuk lonottún, donottún hefazotot tái faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Toi maiyafuainde hóros no goríyore morotfuaindóre hóros gorát dile cántiye tákibo. Kiyá? Tuñí hóros gorí ainno, gór baindó de tuñí, mohór diyó de tuñí, hóros loi diyó de tuñí, tuáñr pawar solibo de, maiyafua hókumot goittó no saibo. Kiyá? Bekkín ítar de. Etólla Allah formadde, "وبما أنفقوا من أموالهم." Tóile maiyafuainde hóros goronor ek nombor torika uggúa dahailam. Aró uggúa torika asé maiyafuainde hóros goronor. Íba ki? Sóri, no matowa. Sóri goríyore uggúa thiañ bair no goré, thiañ no ane góror maze, thiañ un beçaiye hóssa goré né náki no goré? Goré to. Yá hone gorédde hóssa? Beçaiye gorédde. Maiyafuaye gorédde né? Maiyafuar thiañ ziín asé ín loi soledde né? E ze góror maze sóri goríyore maiyafuaye góror maze thiañ gólaibo, e górot hísab gorí soó goi, cántir fotokopi udda no dekíba. Kiyá? Allaye hóros goittó hoiyé de haré? Morotfuare. Tui ibáre kiyá hóros gorát diyós? Iín maiyafuainde bát góttu neeliyóre, sóri gorí faribálla bóliyóre, sóuwan corto mani fara foribó. Hóuwan corto? Hotá aiccé hoi félaiye na. Maiyafuainde sóri gorí faribó né? Añí hoiyúm de faribó. Maiyafuainde sóri gorí faribó né? Añí hoiyúm de no faribó. Hóuwan e hotá? Diyan. Faribó yó no faribó? Faribó hoñtte, no faribó hoñtte? Hóde faribó de sóuwan corto táile. Hóuwan corto? Sóuwan corto fa zaile maiyafuainde sóri gorí faribó. Ek nomboror maze, maiyafua íbar góror maze honókiya ham oinna no táka foribó, maiyafua íbaye zorurot fura gorí faredde endilla thiañ foicá no táka foribó. Zemon, baf mara giyé, onor ki hoóde boro bái nái, gura gara fuain cáin húdun asé, mai uggúa bura asé, dabai ocúdor dorhar asé, góror maze ziín racon mani illa no kuladde óile, maiyafua íbattú thiañ foicár dorhar asé né náki nái? Bidecór maze attiyo sózon nái, Dhaka bazaror manúic asé zedún beci cethin, eén óiye de óile maiyafua íbattú ki laibo? Thiañ foicá laibo. Eén óiye de óile cámne aró fañssán corto laibo. Ek nombor corto, ham oinna no táka foribó, góror maze endilla honó doronor thiañ foicá hamai fare de ziníc no táka foribó. Eén óiye de óile maiyafuattú thiañ lagedde óile, thiañ hamaibálla neelibálla bóliyóre corto hóuwan? Mató na, hóuwan? Fañssán. Ek nomboror maze musolmanor jamaat ól, ek nomboror maze corto óilde onor maiyafua íbattún, íbar maiyafua íbar garjen zibá asé, íbar ejazot laibo. Garjenor ki laibo? Ejazot laibo. Zamai táile zamair ejazot, baf táile bafor ejazot, óur táile óuror ejazot, ítara murubbi ólor ki loi nela foribó? Ejazot loi nela foribó, ek nombor corto. Dui nomboror maze maiyafua íba ejazot faiyé de óile, thiañ hama foredde óile, onor góttu neelibar cómot maze forifurno forda gorá foribó. Forifurno ki gorá foribó? Forda gorá foribó. Córiyote zeddúr hoile forda hoó, eddúr forda gorá foribó. Hóuwan íya? Kuriyan íya? Mane goi kuriyan hoi fán lage? Duiyan íya. Tin nomboror maze forda yó gorílo, ejazot ó failo, thiañ yó dorhar óiye de óile, onor tin nombor, sair nomboror maze maiyafua íbattún onor góttu neelibar cómot maze honó doronor kúcbu zatiyo ziníc no diya foribó. Kúcbu zatiyo ziníc mane buijjó né? Tel, yar bade sunu, foudar, ziín asé yá, zedún kúcbu zatiyo ziníc asé, sen, kessú di no faribó. Yá hóuwan íya? Iín añí neelaitta hotá, mamu yá gottú gorí félaidde waz. Añí hoóitte hotá iín. Keén? Yá hoówa niyo to? Sairgán, sairgán. Ek nombor thiañ lager. Hámaha. Dui nombor or maze murubbir ejazot loiyé. Tin nombor or maze fordayi goijjé. Sair nombor or maze kúcboi no laga. Sairgán óiye to na? Fañs nombor or maze rasta ziyán bái zaibo yían amon ówa foribó. Yían ki ówa foribó? Amon ówa foribó. Dóri ore letrin gólai félai de no ówa foribó. No mato wa? Dóri ore ki gólai félai de? Ire put faidde añára letrin gólai gólai zana goródde bóli yá, yá duijja thaimot belthikot. No mato wa? Letrin gólai félai de en no ówa foribó, hoówa né yá? Fañssan. Só nombor or maze ze zagat zaibo, e zagar maze morotfuaindór loi miliyóre, onor alga morotfuaindór loi bekar mata fore de, alga morotfuaindór loi thiring thiring mata de en no ówa foribó. Morotfuaindór bari há de en no ówa foribó. Morotfuaindór loi bekar mata fore de en no ówa foribó. Hoówa né yá? Sówan. Abar házir loiyum. Ek nombor, thiañ foicá hámaha lager de en ówa foribó. Honó ham oinno no táka foribó. Dui nombor or maze forda gorá foribó. Tin nombor or maze, dui nombor ejazot laibo. Tin nombor or maze forda gorá foribó. Sair nombor or maze onor kúcbu zatiyo jinis no laga foribó. Fañs nombor or maze rasta amon ówa foribó. Só nombor or maze ze zagat zaiba zagar maze alga morotfuaindór loi bekar mata fore de, gat baza fore de, en jinis no ówa foribó. Ebar hoón. Ze somosto maiyafuainde suri gorér, éçe 99% maiyafuaindóttun hamoinna asé górot. Góror maze ki asé hoó? Hamoinna asé. Mani, zamaiye yó hamar, bouwe yó hamar. Endilla yó táit fare, otóba zamaiye baire ham goittó zagói, bouwe suri gorér. Endilla asé né naki nái? Asé. Tar mani tóile zamaiye hamai faredde óile bouwottu ar hama farer né? Kodor kefaf soli faredde óile bouwor hamanir dorhar nái to. Tóile ek nombor. Dui nombor or maze honíkkattún zodi endilla zamai nái, bái nái, baf nái, kessú nái, hamaiyó foredde óile ó fañssán mani no fare. Ín ki onor forda zeddúr gorá fore eddúr gorí no fare. Thaith fit hoor gat diyóre, onor, accá, añí kessú no buzí de huzur. Keén? Burha uggúa aníyore, engori kiñelottú engori siyan gorí félai, gar loi kela bazai félai de maiyafuain né. Eén kumpani dhul dhula gorí diyé, íba eçé aníyore, oçé nize ere dhak mariyore ki gorí félai, kein loi bazai félai. Eçé neelibar cót kein loi bazaiyore neeladde óile, óri, tottú ín kettú ladde hoidde, burha íba kella gat diyé de tui eçé. No mator ká? Ek nombor añár hotá yián buzí no faridde, forda zibá gorér, forda íba Islamik forda ówa foribó. Islamik forda óibolla bóliyore, zibá onor burha gat dila, burha íba maze honó dóronor ki no táka foribó, gar ótfa de no ówa foribó, aib no goijjó, fisottún usol dahá za de, muúntu usol dahá za de, endilla honó morotfuainde ót gorí fare de endilla no ówa foribó, dhul dhuilla ówa foribó, onor rong eén ówa foribó de, zar harone morotfuaindor nozor íkka no za de, endilla ówa foribó. Hoó né yá? Yían ó mani no farer, forda gán mani no farer. No mato wa? Accá, forda gán mani no farer de, añí arekkán onoráre hoi. Góttu neelibar cót honó mikká zaibar cómot maze yá, eén goríyore zibá burha gat de, éçe tok tok kella goijjé de. No mator ká? Hoor yíanoré eén gorí di zaitó no óito niki? Tok tok kella goillé éçe. Éçe abar ful hodún kella diyós. No mato wa? Tóile fordare koma hókku zeén gorí forda gorá fore. Islam dórmoye zeddúr takaza goré eddúr forda no gorér. Hoó né yá? Diyan mani no farer. Tin nombor or maze neelibar cómot maze kúcbu zatiyo jinis de de né naki no de de? Mamu ehón no hoilé de. Góror maze beçainde dito hoilé no de. Hé, háñdile kuttak bole diyo dibe, ebbe fit bái di fela foribó niki, añí honó mikká zaibar cót ki diyum? Hoó né naki no hoó? Tóile góttu neelibar cót zaá diya fore bekkín de, yían no mano tóile. Sair nombor or maze onor ziyán ki hoó de yá, rasta yían fañs nombor falla yá. Fañs nombor, rasta ziyán amon ówa foribó bóli hoilam, rasta yían amon nái. Rasta yían ki nái? Ehón bar bikká maiyafuain neeledde ekka ekka accident gorer naki beci accident gorer? Yar bade zaiyóre onor só nombor ot ziyán hoilam, yían ó amon nái. Hoçé? Suri goittó zadde eçé alga morotfuain no mate honikka farer né? Ar zetará bazaror maze marketing goittó zar bóli hoiyóre giló, bari no háiyore ai faijjé de, dhekkan no hái ai faijjé de, honó maiyafuain táibo ná? No táibo to. Ei hísabe corto yó mani no faror, góttu no neeli no fariba. Etolla Allah formadde, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ó maiyafuain zati, tuáñra góror maze boi táko, góror maze thóri táko, góttun zodi honó haron bocote, honókkan dorhari hamolla bair ówa foredde óile, "ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Zomanaye jahiliyotor maze maiyafuain ókkol zeén gorí bair óito, eén gorí bair no óiyo. Eén gorí bair no ódde óile tuáñralla zon nái ki asé de, jayes asé de. Zeén borot za forer, mamurot za forer, eén óiye de óile maiyafuain inottún córiyotor onor kowanin ókkolore, zabeta ókkolore maintain goríyore, maniyore soli za foribó, ar noóile góttu neelon nái ki nái? Jayes nái. Ei hísafe maiyafuaindóre onor góttun neilto ki hoó de, sóori goríbolla zetará sóori gorér bóli hoór, sóori añára nogoittó nohoóir, sóori gorá foredde óile goró, corto faa za foribó kintu. Ki faa za foribó? Corto faa za foribó. Zetaráttu maiyafuain, ze cómosto maiyafuaindóttun thiañ foicár dorhar asé, baf nái, bái nái, zamai nái, kessú nái, solaiyó forer. Hámaha thiañ foicár dorhar asé, to dabai ocútolla. Eçé din bór lain dóri uggúa paracetamol de de. Eén zodi ói táke de óile, ettót maze zetará maiyafuain, dóro kuñsa de ham faiyé, otóba hospitalor maze faní hábar de ham faiyé, hospital kuñsaibálla bóli ham faiyé. Eén ói de óile, ó fañssán hoilam de, fordar lehás goríbo, onor kúcbu zatiyo jinis no lagaibó, rasta emon táke de eén goríyore cúndor gorí rasta yián bái zaibó, eçé zaiyóre bekar no matibó. Eén goríyore zodi solodde óile, córiyote íballa sóori goróna ki diyé diya? Jayes diyé de. Allah añárar maa hála ókkolore buzí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. Bafre, thaim to beci ói giyói. Ya hoán hoiyé de, sóan hoiyé, hoiyé de kintu. Hoó de yián hottó hoiyé, ekkán no hoiyé. Banda gottú foida goijjé de yián hoiyé de cúdu. Namate wa, banda gottú ká foida goijjé yián hoiyé, uottú ká foida goijjé, nisottú ká foida no goré yián no hoiyé, há? Yar baade ere dorot, noromottú ká foida goijjé, dorottú ká foida no goré, battú ká foida no goré, bútottú ká foida goijjé. Ín ekkán ekkán hoitó sailé ekkán ekkán lamba lamba uas. Ei hísafe añí ziyán hoitó sair men, maiyafuain hoddin góror maze hókumot goróinna náki hókumot manoinna? Manoinna. Hókumot goróinnalla bóli Rabbe rosí engori di félaiye náki? No de to, rosí eçé bañdá asé. Allah formadde, maiyafuaindóre hókumot goríba thík asé, hókumot goríba de asá, tuáñrattún kanun maniyóre sola foribó. Allah formadde, "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن." Maiyafuainde tuáñr naformani goródde óile, hotá no manodde óile, ítarare age waz goró, buzó, din dórmo hotá hoói hoóiyore, Kuranor maze endilla asé de, hádisot endilla asé de, zamair hédmot goríle endilla de bóle, naformani goríle endilla de bóle, engori age buzó. Toóu no buzódde óile, dui nombor maze Allah formadde, "واهجروهن في المضاجع." Maiyafuar loi bisán sira goríba hoddin foijjonto, bisán sira gorí cásti diba. Toóu no manodde óile, "واضربوهن." Maiyafuain ínoré mariba. Maribálla tinnán corto. Ek nomborot no fáça fán mara foribó. Dui nomborot maze no bánge fán mara foribó. Tin nomborot maze muk sai no mara foribó. Tinnán corto maniyóre maiyafuain ínoré mari fariba. Toóu no manodde óile Allah formadde murubbi thík goríba. Maiyafuattún uggúa murubbi thík goríba. Morotfuattún uggúa murubbi thík goríba. Dunú fáthiyóre buz diyóre taráre milai dibálla cesta goríba. Zodi milai dibálla cesta goijjó de óile Allah formadde, "إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما." Maiyafuain ínoré zodi milai dibar niyot tákedde óile Allah murubbi ókkolor dilor maze eén kessú degamagor maze eén kessú añçiya dhali dibo de bóle, zar harone milai dibar ekkán cúzuk bonibo. Subhanallah, hoó na bái? Hoó na iya? Sairgán waz goríbo, bisán sira goríbo, maribó, murubbi thík goríbo. Toóu gom noóile uggúa talake roji diba, fak obostár maze. Hoó talake roji diba? Talake roji, añí toré uggúa talake roji dilam, eén hoiba fak obostár maze. E talak íbar pawar táibo de ek mac. Ek macor bútore zodi tará dunizon gom ói zargói de óile, er talak tula no foribó, otometik uçí zaiboi. Gom ói zargói mani, maiyafuaye morotfuare ador gorí félaiye, morotfuaye maiyafuare ador gorí félaiye, muhabbotor sáte. Eén ói zele talak íba tula no foribó, otometik uçí zagói. Otometik ki zagói? Uçí zagói. Toóu gom noóile, tarfor macor maze fakor obostá tará uggúa talak diba. Toóu gom no de óile, íbare maiyafua tuáñr ar kualor nái de, ar uggúa talak diyóre ekkuare nekáttu ki di félaiba? Dure, ekkuare tin talak baiya na hoói félaiyo. Engana matá diya. Maiyafuare cásti di diyóre, ossó zodi foila talak gom ói giyé de óile kiyólla, ar to hoijja diya no forer. No matá wa. Etolla morotfuain zetará hókumot goríbo, tarálla ekkán ki dahá diye niyom niti asé. Age waz goríbo, foila cúruttu betailla óiye bóli hoi mari, gal baña gorí félai no fariba. No matá wa. Agottú ki gorá foribó? Buzá foribó. Toóu gom noóile bisán sira gorá foribó. Toóu gom noóile no fáçe fán, no bánge fán, muk sai no mari, mara foribó. Toóu gom noóile murubbi thík goríbo. Toóu gom noóile fak obostár maze ek macot uggúa talake roji dibo. Toóu gom noóile tarfor macot ar uggúa dibo. Toóu gom noóile ar uggúa talak di get out. Ar uggúa talak di ki? Get out. Ói giyói, íba ar no táibo. Uggúa gai gorur udda tinbar hoilé gom ói zaibo. No matá wa. No matá ka? Uggúa gai goru dán háito zar bamor maze gaza. Hé? E, hallani hoçé zadde? No matá óile, zaiyóre bari duwa uggúa diyo niki ar ebbar maze zadde óile, hallani hoçé zadde? Hoilé motto firi aizá goi naki no zagói? No matá ka? In monot nai? Aiyó to, gai goru hobar aicce de iya. Duibar maze aicce de, foila maijja, ebbar maze aigiyói ya. Gai gorur zodi ebbar mari bade ar ebbar zai zargói de óile, Ibáre ebbar waz gorí sailó, ebbar bisán sira gorílo, ebbar mariló, murubbi thík gorílo, arek macót talak dilo, arek macót talak dilo, arek macót sára foijjonto gom noódde, sówa tablet hábai baade yó zodi gom noódde óile, ibá gai goróttu ar gom no hóraf? Ó mare, ín Allah hoiyé dé, bol huma dol, gai goróttu ar aró ki? Aró beci hóraf ibá. Gai goróttu ebbar duibar táki giyé goi, ibá aró beci hóraf no na? Etolla endilla gai goróttu bar hóraf maiyafuain loi tuñí zibon no goríballa tuáñlla ekkán cúzuk asé córiyotor maze. Tobe foila cúruttu talak náki age sówa tablet hába foribó? Allah añára beggúnore hoiyé dé mozin amol goríyore, góror cóngsaror maze hókumot goróinna niyom niti mani hókumot gorí, manoinna niyom niti maniyóre hókumot mani, dunú farti mili zuriyóre ziyán nizor zibon asé, sámajik zibon asé, yíanore furon gorí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. Ar maiyafuainde hotá manonor maze ítaralla ekkán niyom niti asé. Cámiye ziyán hotá hoór, yían mainte zaiyóre, onor cámir hotá ziyán asé, yían zodi córiyotor biruddé óiye dé óile, no manonnán wajib. Córiyotor biruddé óile ki manonnán wajib? No manonnán wajib. Zetará biya goijjé, ítarare aññí eggúa mesal di. Maiyafua háis óile, maiyafuaindór loi onor zama gorí fare né? No fare. Zodi maiyafua háis ói baade yó, honó uggúa morotfuaye zodi maiyafuare bebohár goitté saádde óile, maiyafuattú hotá yían mana foribó náki no mana foribó dé? No mana foribó. Keno? Allah Kuranot mana goijjé. Ki hoiyé dé? ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض. Háizor obostár maze maiyafuaindóttun alok táibolla, bebohár no goríbolla hone hoiyé dé? Allah hoiyé dé. Ei hísafe nobiye hoiyé dé, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Onor banoinnar naformani óiye dé óile, honókiyar hotá manonnán nái. Ei hísafe cámir hotá manibó, hotá mani mani solibó, thík asé, kanunor bútore táile manibó dé, córiyotor bútore táile manibó dé, córiyotor biruddé óiye dé óile no manonnán wajib. Allah añára fottek zonore buzí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Beggúne ekka istigfar fori.